Singing contest da ang mga tugang. Ang magkaralaban da atulong mga nasyon. Pilipinas, Hapon, tsaka Amerikano. Ang gigibungon da ang mga tugang, pati ribayan da magkanta ta singing contest nga, tsaka para lawigan. Ay sabi sa mo, primero da ang mag-perform so Amerikano. Kuminanta da ning Hotel California Unplugged, 7 minutos. Alawigon! Alawigon da so kanta. Sabi kan mga horado garong harhalipot pa ngayon kanta mo Amerikano. 7 minutos lang. Kumanta na da ang mga tugang so Hapon. Ang kinanta da dinubli da so Hotel California. 14 minutos da ang kinanta ito. Sabi da kaso mga audience, garo nga gana ng ngayang Hapon ngaya ang Pilipinas ngaya dahil nung ngaya pakantaon yan tadaog naman sa nangay. In-underestimate so Pilipinas. And then in the Aram, so Pilipinong contestant, Bicolano, may secret weapon ito. Sabi kang MC, ladies and gentlemen, please welcome the contestant from the Philippines. Kumanta na da so Pilipino mga tugang pasyon. Ay nag-araga. So mga horado, hinarabuan na kan mga horado tagarong mag-araga ngayon karantaan ngayon.